Shiga hpe hkam dan nga Wunpawng masha ni ngwi pyaw hkam kaja mi ga law, ya ten kaw na, 2024 ning July shata, 24 ya shana lu la da shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Manmaw Nmawk mare kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap Hkamaya 437 hte KIA Pawngpawm hpyen hpung ni July shata 24 ya shani, laja lana gasat gala majan byin ai lam nga ai re. Myen hpyen gumshem dap gaw July 15 ya shani kaw na, Nmawk Manje de hpyen n-gun htu shadut shamu shamawt nga ai majaw, hpyen n-gun shadut nga ai Myen hpyen gumshem dap hpyen hpung ni hpe, KIA Pawngpawm hpyen hpung ni July shata 15 ya shani hte, July shata 16 ya jahpawt daw hta mung, hkap shingla gap gasat ai lam ni nga ai re. KIA hpyen hpung ni kawn Nmawk Hkamaya 437 dap hte, Manje Hkamaya 602, Hkamaya 319 dap ni hpe mung, wang gasat nga ding yang re majaw, lahkawng maga hpyen masa shaja hkat nga ding yang rai nna, gasat gala majan shiga hpe matut sagawn nga ding yang re. Myitkyina Manmaw lam ntsa Kunglaw mare hta laika hpaji sharin hkam la nga ai jawng ma ni, ya aten jawng gawk hte jawng lang arung arai ni hkyak hkyak ra kadawn nga ai lam, jawng magam gun sara num ni tsun ai kawn chye lu ai. Ndai jawng ma ni gaw mi na Myen hpyen gumshem dap, asuya lakhtak hta hpaw tawn da ai laika sharin jawng gaw, masa lam amyu myu a majaw n lu sharin ai sha, ya aten hta mare kata na, shawa shara dum nta ni hkan mai byin ai hku, tsang gawk ni garan nna matsut let laika sharin hkam la nga ma ai re. Laika sharin nga ai hta, jawng gawk hte jawng bu hpun palawng, jawng laika buk kanu ni sha n-ga kaga lang rung lang rai ni mung, ra kadawn nga ai lam jawng sara num magam gun langai tsun dan ai re. Kunglaw jawng hpe ya aten tsang jahku du hkra hpaw sharin nga ai hta, Kunglaw Myu Tit mare hte kaga ni nawn ai mare kahtawng hkan na jawng ma ni, hpyen koi yen wa ai jawng ma ni marai 300 daran sharin hkam la nga ai rai nna, sharin shara gaw marai 17 nga ai re hpe matut chye lu ai. Kunglaw mare hta Wunpawng amyu sha ni sha n-ga Myen Sam Miwa amyu sha ni hpan hkum shanu machyu nga ai re hte, mung shawa htinggaw 400 jan nga ai re hpe chye lu ai. Sam mung dingdung daw Nawngcho hte Kyaukme ginra kaw Myen hpyen gumshem dap a laknak kaba si hkrat kapaw ai majaw, nhtoi 4 ya laman mung shawa marai 15 asak si sum mat ai lam, PSLF TNLA laknak lang rawt malan hpyen hpung ni kawn, July shata 22 ya shani ndau da ai lam nga ai re. Ndau laika hta, lai wa sai July shata 19 ya shani kaw nna, July 22 ya laman hta sha Myen hpyen gumshem dap ni, mung shawa ni nga ai Myu mare kata de, laknak kaba hkrum mara gap shadam bang ai majaw, mung shawa marai 15 asak si sum mat nna marai manga hkala hkrum mat ai lam ndau da ai re. Hkala hkrum ai hta asak naw kaji ai ma ni mung lawm ai lam nga ai hte, dai laknak kaba a majaw, mung shawa dum nta ni, shawa hte seng ai dum nta ni, laika sharin jawng ni law law mung, hten hkrum mat ai lam matut sagawn chye lu ai. Dai ginra hta lai wa sai June shata 25 ya shani kawn hpang nhtawm, Myen hpyen gumshem dap hte TNLA PDF hpyen hpung ni, laja lana gasat poi laja wa ai rai nna, dai gasat gala majan hta mung shawa 100 jan asak si sum sai hte, marai 130 jan gaw hkala hkrum mat ai lam nga re hpe chye lu ai. Shiga ni hpe hkam dan nga Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.